Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕн, комкоммӕ эфиры паддзахадон телерадиокомпани «Ир» информацион рӕгъдабон, студийы Чысиаты Алинӕ. Президент Бибылты Анатолий йӕхимӕ райста подрядон организациты къухдариуӕггӕнджытӕн. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд инвестицион программӕ реализаци кӕныны фарстыты фӕдыл. Подрядон организациты къухдариуӕггӕнджытӕн паддзахады сӕргълӕууӕг саразы цы сӕйраг хӕс ӕвӕры, уый у ӕппӕт куыст дӕр афоныл ӕмӕ гъӕдджынӕй сӕххӕст кӕнын. Ныры рӕстӕджы куыст конд цӕуынц ӕппӕт объектты дӕр, иуӕй-иутӕ сты фӕуынхъус. Горӕты уынгты хӕрзарӕзтады фӕдыл куыст конд цӕуы ӕнтыстджынӕй. 10 уынгӕй ныридӕгӕн хӕрзарӕзт ӕрцыдысты цалдӕр. Ӕмгъуыдӕй раздӕр куысттӕ конд фесты егъаудӕр объектты. Подрядон организациты къухдариуӕггӕнджытӕн президент бахӕс кодта, цӕмӕй сӕ разы лӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕвдисой бӕрнон ахаст. В целом, конечно же, можно отметить, что инвестиционная программа, она двигается в таких хороших темпах, но все равно есть вопросы, которые нам придется с вами обсудить. Я так понимаю, что у нас уже должно быть определенное видение уже, чего мы достигли и чего нам придется ждать, какие у нас проблемы, какие необходимо дополнительные усилия для того, чтобы мы инвестиционную программу завершили по тем планам, которые мы с вами определили. 100 боны сыххӕст ӕвдӕм ӕрсидты профессионалон парламенты куыстыл. Ацы рӕстӕджы депутаттӕ кӕд иумӕ улӕфгӕ кодтой, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ сӕ архайд уыд ӕнтыстджын. Сӕ куысты рӕстӕджы депутаттӕн саразын цы бантыст, уый фӕдыл ӕрдзырдта парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Афтӕ ма дзуаппытӕ радта журналистты фарстытӕн дӕр. Парламенты сӕрдар Тадтаты Алан журналисттӕн радзырдта закондӕттӕг органы куысты фӕдыл. 100 бонмӕ депутаттӕ райстой къорд социалон законы. Эти 100 дней как раз совпали с тем, что парламент Республики Южная Осетия был на каникулах. Вместе с тем еще у нас были праздничные мероприятия по случаю Дня Республики Южная Осетия. И, конечно же, на этих праздничных мероприятиях депутатский состав парламента принял активное участие по встрече гостей парламентариев. Но, несмотря на это, депутатами проделана работа, которая касается именно депутатского корпуса парламента Республики Южная Осетия. Было принято несколько законов. Это в первую очередь были внесены изменения в бюджет, также закон Республики Южная Осетия о предупреждении распространения туберкулеза в Республике Южная Осетия. Были сформированы комитеты в парламенте Республики Южная Осетия. Парламенты сӕрдар радзырдта, ныры рӕстӕджы куыст цахӕм законы проекты фӕдыл цӕуы, ууыл дӕр. Закон об индивидуальном персонифицированном учете системы образования, обязательного пенсионного страхования. Далее проект закона Республики Южная Осетия об организации страхового дела в Республике Южная Осетия и о внесении изменений в закон Республики Южная Осетия о лицензировании отдельных видов деятельности Республики Южная Осетия. Еще мы ждем сейчас законопроект о государственной службе в Республике Южная Осетия, который тоже будем дорабатывать, будем работать в комитетах, президиуме. Ждем данный законопроект от правительства Республики Южная Осетия. Этот законопроект на стадии завершения, как вы уже сказали. И с этим законопроектом уже связаны другие законопроекты, которые после этого мы будем принимать. Это и, конечно, закон о парламенте Республики Южная Осетия тоже будет принят уже с учетом закона о государственной службе. Тадтаты Алан ӕрдзырдта, Хуссар Ирыстоны территорийыл Гуырдзыстон ӕнӕзаконӕй пост кӕй сӕвӕрдта, уый ӕмӕ ныры рӕстӕджы ацы фарсты фӕдыл парламент цы куыст кӕны, уыдӕтты фӕдыл. Закондӕттӕг органы сӕргълӕууӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ Гуырдзыстоны архайд бӕлвырд кӕны, уыдон сабыр диалогмӕ цӕттӕ кӕй не сты. Республикӕйы къухдариуӕгад аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй бахъахъхъӕна йе мбӕстӕгты. Происшествие, доказывающее еще раз намерение Грузии, нечистоплотность политиков Грузии в отношении Республики Южная Осетия, несоблюдение договоренностей. И я считаю, что нам, Южной Осетии, надо об этом инциденте кричать и выносить на все те площадки, на которых присутствуют наши делегации. Это женевские дискуссии, это и встречи в рамках МПРИ. Что же касается поста, оборудования поста в селе Синагур, близ границы, это, по крайней мере, это кощунственно со стороны Республики Грузия, потому что мы знаем, что в 1991 году вследствие стихийных бедствий село Хахет полностью было погребено под завалом. Мы должны, конечно же, доводить и до и европейских стран, доводить до наших стратегических партнеров, что это невозможно, и это, ну, мы должны делать все, чтобы вот данная стройка прекратилась. Тадтаты Алан ма радзырдта ацы фарсты фӕдыл Хъахъхъӕнынад ӕмӕ ӕдасдзинады фӕдыл парламентон комитет цы куыст кӕны, уый фӕдыл. Уӕлдайдӕр та депутатты хъӕппӕрисӕй ӕввахс рӕстӕджы парламентон байхъуыстытӕм ӕрбахондзысты къамисы уӕнгты, кӕцытӕ архайдтой паддзахадон арӕны делимитаци ӕмӕ демаркацийы фӕдыл. Мы хотим просто именно на парламентские слушания пригласить участников и правительственной комиссии, созданной в 2009 году и которая проработала, и членов той комиссии, которая была, руководителя той комиссии, которая была в парламенте Республики Южная Осетия, и заслушать информацию от них, как это все делалось, как именно выставлялись посты российских пограничников именно на тех местах, где они стоят на сегодняшний день. Нӕ республикӕйы закондӕттӕг орган активон ӕмкуыст кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕимӕ. Ацы хъуыддагӕн ӕвдисӕн у ирон адӕмы геноцид банымайыны фӕдыл Хуссар Ирыстоны Парламенты куырдиатӕй дзуапп ӕвӕстиатӕй кӕй уыд, уый. Цыбыр ӕмгъуыдмӕ арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд къамис, кӕцыйы уӕнгтӕ ӕввахс рӕстӕджы нӕ республикӕмӕ ӕрцӕудзысты кусӕгон балцы. Гобозты Агуындӕ, Коцты Аида, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъд. Абон. Донецкы Адӕмон Республикӕйы ӕмбӕстагон хъахъхъӕнынады хъуыддӕгты уӕлвӕткон уавӕртӕ ӕмӕ ӕрдзы фыдаудӕнты фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныны фӕдыл министрады сырӕзтыл фондз азы сыхӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзал уагъд ӕрцыд Донецкы культурӕ ӕмӕ улӕфӕн парчы. Мадзалы хайад райста Хуссар Ирыстоны уӕлвӕткон уавӕрты министр Цоциты Азӕмӕт. Иузӕрдион куыст, афтӕ ма Донецкы Адӕмон Республикӕйы уӕлвӕткон уавӕрты министрады сырӕзтыл фондз азы сыхӕсты цытӕн къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон ӕмӕ ведомствӕйон хорзӕхтӕй. Хуссар Ирыстоны уӕлвӕткон уавӕрты министрады ӕмкуысткӕнынады майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты хӕларадон бӕстӕйы ирвӕзынгӕнджытӕ. Цоциты Азӕмӕт арфӕйы ныхӕстӕ загъта йӕ коллегӕтӕн. Пять лет – такой большой срок. Однако на современном этапе МЧС Донецкой Народной Республики отвечает современным реалиям, являясь мощной системой защиты населения от широкого спектра угроз природного и техногенного характера, с которыми успешно справляется и осуществляет свою деятельность в условиях военного времени. В МЧС Южной Осетии знакомы условия и проблемы, которые стоят перед вашим ведомством. Уверен, что сотрудники министерства впредь будут отдавать все силы, знания, накопленный опыт самому благородному делу на земле – сохранению жизни и здоровья своих сограждан. Республикӕйы хицӕн районты скъолаты ныридӕгӕн райдыдта хъармгӕнӕн сезон. Боныгъӕд фадат кӕй дӕтты, уымӕ гӕсгӕ Цхинвалы районы скъолаты нырма хъармгӕнӕн системӕтӕ не сиу кодтой, фӕлӕ уый хыгъд куыст цӕуы, уыдон цы уавӕры сты, уый рафӕлгъауыны фӕдыл. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Цхинвалы районы скъолаты хъармгӕнӕн сезон нӕма райдыдта, хъарм боныгъӕдтӕ кӕй ахаста, уый фӕстиуӕгӕн. Къостайы хъӕуы астӕуккаг скъолайы хъармгӕнӕн системӕ кусы ӕртагӕй. Уый кӕд фарон ӕнӕкъуыхцытӕй куыста, уӕд ацы аз та системӕ у сцалцӕгкӕнинаг, банысан кодтой скъолайы. Цхинвалы районы администрацийы зонынц ацы хъуыддаджы фӕдыл ӕмӕ сын ныфс бавӕрдтой, ацы фарст рӕстӕгыл кӕй аскъуыддзаг кӕндзысты. Цыбырты Маринӕйы номыл Зары астӕуккаг скъолайы хъармгӕнӕн системӕ ис хуыздӕр уавӕры. Ам ахуыр кӕны ӕхсӕз ахуыргӕнинаджы ӕмӕ куыддӕр фӕуазал уа, афтӕ сиу кӕндзысты. Скъолайы директор Пухаты Залинӕ куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ хъармгӕнӕн системӕ ис ӕппынӕдзухӕй хъусдарды бын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы рохт дӕр вӕййын байдайы къуылымпыдзинад, фӕлӕ ахӕм къуылымпыдзинад мӕ къуыхцыдзинад никуы раттын байдайы, цӕмӕй нын нӕ сывӕллӕттӕ ӕсуазал уой. Гъе уымӕ гӕсгӕ мах тыхджын райгонд стӕм, мӕнӕ электрон хуызмӕ кӕй рахызтыстӕм, уый тыххӕй. Цхинвалы районы цы скъолатӕ ис, уыдоны се ппӕты дӕр хъармгӕнӕн системӕтӕ кусынц электроэнергийӕ. Районы администрацийы ӕрдӕгӕй сӕм ис стыр хъусдард. Ныры рӕстӕджы конд цӕуынц сгарӕн куыстытӕ, цӕмӕй зымӕджы ӕрбалӕудимӕ хъармгӕнӕн системӕтӕ кусой ӕнӕкъуыхцытӕй. Конвектуртӕн лӕухелчуай, мадзицпорученик. Мамацен худонӕн цъусцессуг баласын байдам, ӕттӕрӕфтӕ кӕнбанц конвектуртӕн ниххӕссынц. Громы нӕ уыди, мӕ громы дӕр аразӕм, мӕнӕ цалцвихаднойты фӕуыдзыстӕм. Маман ни проблема ярци школая. Стыр скъола у, мӕ дзис фараст ученик, мӕ дыууӕ этажы никуыд успевать кӕнын. Сен не проблема, уже мен не хоскоддӕр дӕн, мӕнӕ нӕ курьер цӕнцӕн, цӕнӕ нӕ мӕнгӕ цӕнцӕн, цӕмӕй уазалтӕ цон. Куыддӕр фӕхицӕн кӕнын хъӕуы. Уыц фараст ученикӕн дыууӕ этаж спайда. Ме куыддӕр фӕхицӕн кӕндзыстӕм, мӕ дзӕбӕх корм уа иу сывӕллӕттӕн. Мӕ уыл дӕр кусӕм, ӕндӕр иу дӕр сты хуыцау нормально. Скъолатӕй кӕд искӕцы электроэнергийӕ хъармгӕнӕн системӕ къуыхцытимӕ куса, уӕд уыцы скъола ифтонг ӕрцӕудзӕн сугӕй. Кокойты Анжела, Куыдзыты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстонмӕ фыццаг хатт ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы аивӕдты сгуыхт архайӕг, режиссер, мультипликатор Хъараты Алексей. Уазӕгыл ӕмбӕлдысты Колыты Аксойы номыл паддзахадон аивӕдты лицейы. Ахуыргӕнинӕгтӕн Хъараты Алексей равдыста мультфильм «Куыд ист ӕрцӕуы, уый». Во-первых, прежде всего, вот сейчас я работаю над фильмом, анимационным фильмом, но небольшой, порядка 10 минут анимация, да, она по мотивам стихотворения Костахия Дагурова «Привычка». Вот. То есть замысел сделать что-то, какую-то сказку осетинскую вот, под влиянием вот, осетинского нашего общества. Помимо этого, конечно, дело в том, что мой дед родился в Кадгароне, недалеко от самого Владикавказа, да, и хотелось бы, конечно, посетить те места и конкретно как-то другими глазами переосмыслить и увидеть это. Ахӕм уыдысты ацы сахат мӕнӕ ног хабӕрттӕ. Информацион службӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны. 6 сахатыл та уырыссаг ӕвзагыл ног хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзӕн нӕ коллегӕ Джиоты Иринӕ. Ӕз та уын зӕгъын нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.